Cyn dechrau y fideo yma, gwneud yn siŵr bod y safle o gwmpas chi yn glir i gwneud y ymarferion yma. Hefyd, gwneud yn siŵr i darllen y gwybodaeth diogelwch ar wefan Actif Gogledd Cymru. Byddaf yn mynd â chi trwy hunan Tylino yn eistedd. Mae'r sesiwn yma yn perffaith i cymryd 5 munud allan, enwedig ar ôl cyfarfod pwysig. Da ni'n mynd i pwyso yn ysgafn ar ein wyneb, sy'n dda i ryddhau tensiwn ac helpu tawelu ein meddwl. Gad i ni dechrau. Dyn ni'n dechrau efo dwylo ni ar y pengliniau, a dwi eisiau chi jyst eistedd ymlacio, traed chdi bach yn agored, a dyn ni'n rhoi bysedd ni ar top y drwyn. Dyn ni'n di pwyso yn ysgafn at y clustiau yn ar y 10. So dechrau top y drwyn, dilyn at y clustiau yn ar y 10. Gwych chi cael llygyd os da chi isio. So mae hein gweithgareddau i ymlacio. So pwyso yn ysgafn, cael llygyd a jyst ymlacio. Dwi'n dod bysedd at ochrau'r trwyn, a da ni ar y 10 at y clustiau. Eisiau chi meddwl am teimlo'r croen o dan dy bysedd. Hand dros ar y 10. Ymlacio'r ysgwydd os ti isio, a cario ymlaen pan ti'n barod. Os ti eisiau rhoi dwylo lawr am munud, cael llygyd, a jyst cymryd gwynt fel. Rhoi bawd a bus ar gwylod dy glust, a da ni'n mynd i pinsio fo yn ysgafn iawn. Jyst pinsio a gadael ffwr. Ni'n mynd i agor dwylo ni. Dechrau ar top y pen ac ar y 10 lawr y wyneb. Mae dwylo fi'n eitha oer, so dwi'n gallu teimlo nhw'n mynd lawr y wyneb. Sut mae'n teimlo i ti? Eisiau chi ymlacio ysgwyddau. Symud bysedd traed yn dysgidiau. A meddyliwch amdan y nadlu. Be arall da chi'n clywed? Os da chi eisiau, nawn ni mynd chydig bach mwy lawr. A dwi'n dechrau eto. Dwi'n mynd i wneud un arall ar y 10. A dwi'n mynd i gorffen a dwylo fi ar pen glin. Eisiau chi jyst meddyliwch am cymryd gwynt i mewn a gwynt allan. Ymlacio ysgwyddau ne. Eistedd nôl yn y gadair. Pan ydych chi'n barod, dwi'n di agor llygyd ar y 10.
Da ni wedi just rwbio'r pengliniau ni efo dwylo i deffro'n hynna'n. Gobeithio fe chi'n eitha dawel beth ti'n teimlo di ymlacio. Llaw chwith ar ochr dde, jyst rwbio'r ysgwydd. A newid ochr. Mynd i dau efo'i gilydd. Jyst rwbio ysgwydd. Pengliniau. Dwylo ar pengliniau, eisiau chi jyst gwneud taps bach. A dyn traed y fath. Os da chi eisiau ymestyn i fyny, just stretch bach. A gobeithio bod chi'n teimlo bod chi di ymlacio.